Qırım bizim Vatanımız. Qırımnıñ zengin medeniyeti ve büyük tarihı bar. Qırımda eñ eski zamanlardan berli insanlar qayda yerleşkenler ve yaşağanlar, bilesiñizmi? Aqqayanıñ eteginde. Aqqaya uzaqlardan körüne. O kerçekten de ap-aq, yani bim-beyaz. Aqqayanıñ yüksekligi yüz metr. Qayanıñ eteginde Qarasuv özeni aqa, şunıñ içün bu şeer özenniñ adını taşıy. Şeerniñ adına da Bazar sözü de qoşulğan, çünki Qarasuvbazar yarımadanıñ eñ büyük alış-veriş merkezi sayılğan. Yıllarda Qarasuvbazar Qırım hanlığınıñ namlı şeeri sayılğan. Mında belli mırzalar, şirinler yaşağan. Qarasuvbazar Yipek yolunıñ müim noqtalarından biri edi. Mından kervanlar keçken. Tüccarlarnı qabul etmek içün şeerde kervan saraylar qurğanlar. Qarasuvbazarda on bir kervan saray çalışqan. Şeerni bir qaç kere Yaqqan-yıqqanlar. Bugünge qadar tek bir taşqananıñ isarları, qoralları saqlanıp qalğan. Taşhan on beşinci asırda tiklengen. Bu ücümlernen qorçalağan, qalın divarlarnen sarılğan balaban bir ticaret azbarı olğan. Al-azırda meşur kervan saraynıñ tek azbar qapıları ve divarnıñ bir parçasını körmek mümkün. Tüccarlar bunda aşayt malları, silâ, urba ve savut-saba ketirgenler. Tolu kelgen kervanlar Şeerden boş qaytmağanlar. Qaytqanda yerli usta ve sınavçılarnıñ eşyalardan alıp ketkenler. Qarasuvbazar ustalarınıñ namı bütün Qırımğa darğalğan. Şeerde yapılğan cezve ve degirmenler, Sini ve gügümlerni bugün müzeylerde ve şahsiy kollektsiyalarda körmek mümkün. Qarasuvbazar ustaları yasağan tütün çubuqları, sahtiyan çızmalarına İstanbulda da pek yüksek qıymet keskenler. Bundan da ğayrı, Qarasuvbazar öz efsanelerden de meşurdır. Qarasuvbazarda Alim Aydamaq aqqında rivayetlerni bilmegen insan yoqtır. On doquzıncı asırda yaşağan bu batır tıpqı Robin Gud kibi baylarınıñ malını tutıp alğan ve fuqarelerge darqatqan Köpürli köyde oña eykel qoyğanlar. Qarasuvbazar ziyalılar şeeridir. Keçken asırda bunda beş medrese, on bir mektep ve dört dervişler tikiyesi olğan. Qarasuvbazarnıñ eñ büyük qururı dünyaca meşur türkşınas, alim, şair, yazıcı Bekir Çobanzadedir. Minnetdar şerliler oña pek dülber eykel qoydılar. Qabrimde melekler sorğa sorasa, Azrail tilimni biñ qaç kere torasa, Öz tuvğan tilimde aytmağa dermen, Öz tuvğan tilimde yırlap ölermen. Bekir Çoban-zade Vatanımıznı, tilimizni pek sevdi, biz ondan ibret almaq isteymiz.